Kita ikutin anbilasi mapulil nekaf. Enati alakit. Nentani aan. Le mapiti anbi surat wasiat. Buat meto. Mahununan natit nen aan alkit onen. Pitabui usi hemi tulu hen nekam. Enati muhinu mukua ho aam. Nakotabui tal napalpal. Amin. Nino lehitat nen mabiti anbi na Habakuk insulat naka mese elak nim talantia wasam hiu maantupus niukit mabiti anbi ela wasam ha le inhananak homulali mansian onle ika anbi oetasi onle muit alaba inkan muifa in plenat main nakanak Toknino kais tat naibok. Amaina oleh tata. Anpino lihat nen. Na Habakuk an itu manaton. Matom nok an le nem nako amis neno. New mansian. Natuin anbi mansian ini munin. Mansian kan ekofa nok atoni alekot mes mansian amsa neok nok ale atoni le anmuin nako bulalu enati an bulaul mansian amneot ay an paitan mansian in amneot enati in anmof sanat ina molok lei natuin toknino Israel sinapenin hakamuit sinapenin alekanan lasi suat matakaf lenem nako atoni kasdim sin onanet an leitat nen an fenek it henati hitat fani ana wisneno ai hitat fani on ana atoni amneot hit kais atfetani hiti munik niu atuni abulalu hen paitan kit natuin leka in paitan kit hit mes move teu susel hit mes at move teu suat matakaf ambi hit monik esnanet an nino hitat nen an baan ma an fenekit henati tanuina ale lasi nako amo isneno ma leka hitahin ale kanan lasi le nem nako amo isneno hita nebe hit monik kais tak naib ay tamoko natuin leka hita naibok ay hita moko hituak hit mes at fe hiti monik neo ale atoni apo lalot hen paitan kit mana move it neo lasi kaleko amo isneno na tia panalali honis maomina niukit leka hita nebet hituak hit nekak natuin aan le nanes anbi hiti monik an tino antu niukit on le nane ma alakit onen en tules ko usi natuin mamepan hanekam fanion ana isneno henati hai kais mi mokom hai kais mi naibom niu hai bia bino mes hai so mi nebet hetuam henati hai kais move niu lasi amleo amin an klino antu niu kiton nane kais atnikan henati at like ma at subscribe. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990
450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.